Ali Bektaş ile Güzel Olana hoş geldiniz. Bizi YouTube'dan, podcast olarak Spotify ve diğer platformlardan izleyen herkese merhaba. Biliyorsunuz ilk bölümde uzman nöropsikolog Merve Gülkan'la yetersizlik hissi üzerine sohbet etmiştik. O programımızın ikincisiyle bugün huzurlarınızdayız ve yine yanımda kıymetli psikologumuz Merve Gülkan var. Hocam hoş geldiniz. Merhabalar, hoş buldum. Şimdi bugün çok eğlenceli konular hazırladık size. Bugünkü çok eğlenceli mi olur artık hırgür mü çıkar bilmiyorum. O yüzden sizi de çok merakla bırakmadan doğrudan konulara girip biz hemen kavgamıza başlayacağız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Bugün neyi seçtik biz konu olarak hocam? Kadınlar Erkekler. neden aşk konusunda problem yaşıyorlar? İlişkiler. Evet. İnsan deyince iletişim, ilişki kazaları ama en çok bu ilişkilerle ilgili bugün manipülasyon. İlişkiye başlama aşamasında aslında yaşanılan daha çok sorunlar galiba bugünkü konumuz. O zaman hemen başlıyorum. Bu kadınlar niye mesaj atıp sonra ortadan kayboluyor? Ah, o kaybolan kadınlar. Neden böyle yapıyorlar? Hayır, aslında o kadınlar hiçbir yere kaybolmuyorlar. O kadınların çok güçlü şekilde analiz yapan beyni çok hızlıca bir SWOT analizi yapıyor. Bu adamın güçlü yönleri neler, zayıf yönleri neler? Ben bu adamla birlikte olursam nasıl fırsatlar beni bekliyor? Ya da bu adam gerçekten güvenilir mi? Hemen çok ciddi bir şekilde beyinde bir analiz yapıyor ve eğer belli bir skorun altındaysa kadın yokmuş gibi davranmaya başlıyor. Yok oluyor. Ama eğer belli bir skorun üzerindeyse kadın orada var aslında. Ya bir de erkeklere yatırım tavsiyesi değildir diyelim biz buna. O zaman da hocam ne analizi ne SWOT analizi ne yapıyorsunuz siz? Arkadaşlar yani olay çıksın istemiyorum ama erkekler daha mı masum kalıyor? Ne oluyor böyle? Biz analiz yapmıyoruz hocam. Beğendiysem. Tabii ben erkekleri, hocamız da kadınları savunuyor veya şey yapıyor gibi anlaşılmaz. Ben öyle düşünmüyorum. Erkekler de çok ciddi analizler yapıyorlar aslında bakıldığında. Yani hani tamam görsellik mesela bir erkek için çok önemli ama bakıldığında her güzel bulduğu kadınla bir heykelmiş gibi davranıp da onunla bir ilişkiye başlamıyor. Yani onunla sohbet edebilir miyim? Bu kadının geçmişinde neler yaşanmış? Hepsini aslında analiz ederek bir kadını hayatına alıyor. Bakıldığında yani ilişki başlangıcında aslında erkekler de çok güzel analizler yapıyorlar. Vay be. Ama diyorsunuz ki o mesajdan sonra bir kaybolma yok. Sadece sınavı geçememiş oluyorsunuz. O analizde sınıfta kaldınız. Evet. Kadın beyni gerçekten bu kadar detaylı analiz yapıp ilişkide karar verirken o işte SWOT analizi dediniz. Artılarını, eksilerini koyup evet doğru kişi budur diye mi seçiyor? Yani yatırım yapmaya değer. Evet, zamanını harcamaya değer ya da çünkü kadın aslında bağ kurmaya programlı bir beyin yapısına sahip. Yani onunla çünkü eğer bir bağ kurarsa geri çekilmesi çok zor olacak. O yüzden ilk aşamada düşünüyor. Değer verip devam etmeli miyim? Yoksa olmadık ya, kimyalarımız uymadı deyip geri mi çekilmeliyim? Peki o zaman buradan şöyle bir sonuç çıkmıyor mu? Madem kadınlar böyle bir analiz yapıp o yatırıma değer bulduğu erkekle devam ediyor, kayıplara karıştıysa demek ki yatırıma değer bulmadı diyoruz. Evet. O zaman kadınlar çok doğru tercihler yapıyor, ilişkilerinde çok doğru kişileri seçmişler ve onlarla birlikte oluyorlar diyebilmemiz gerekir. Ama etrafımıza baktığımız zaman ilişkilerden dert yanan insanlarla dolu ki bunların çoğu da kadın oluyor. Belki de daha kolay dile getirdikleri için. O nasıl olacak o zaman? Şimdi buna çok katılmıyorum. Aslında ilişki başladıktan sonra evet kadınlar çok fazla şikayetleniyorlar ama gerçekten şikayetleniyor olsalar ayrılırlar birçok noktada. Şimdi aslında demek ki devam etmesini gerektiren bazı zorunluluklar da olabilir burada ama demek ki onu tutan bir şeyler de var ilişkinin içerisinde. O nedenle de hemen çekip gitmiyorlar. Ya da çok da doğru kararlar veriyorlar diyemem. Orada birçok karıştırıcı etken var. Yani o karıştırıcı etkenlerden bir tanesine de denk gelmiş olabilir. Mesela seçimini yaparken o an bir duygusal boşluğunda olabilir ya da ona tanıdık gelen birisiymiş gibi hissettirmiş olabilir ve bu yanlışa devam etmiş olabilir ya da çok heyecanlanmış olabilir. Kadınlar da heyecanlanır. Şimdi bu kadar mantıksal diyoruz ama kadının da duyguları var. Tamamen orada bir dopamin salgılamış ve devam etmeye karar vermiş olabilir. Kadının da duyguları var. Oysa genel kanı nedir? Kadınlar daha duygusaldır. Duygusaldır ama ani durumlara tepki verdikten sonra mantık
devreye girer. Nereye gidiyor? Biz direkt hani konudan başladık da o konuştuğumuz şey aslında günümüzün moda deyimiyle Z kuşağı bizi izliyorsa, dinliyorsa ghosting miydi? Ghosting. Ghosting. Ghostinglenmeyin. Ghosting yoktur. SWOT analizi vardır. Ghosting yoktur. Çünkü kadın ghosting yoktur. Kadın beğenmemiştir ve can yakmamak için empati yeteneğini kullanmış ve çok güzel bir şekilde kırmadan uzaklaşmıştır. Bir erkekten söyleyebileceğim şey şu. Karşıdaki kadından cevap gelmiyorsa kardeşim kabul et. Olmadı. Olmadı yani. Merve Gülkan'la Acı Gerçekler programında bizimleydiniz diye ben söyleyeyim. Başka seçeneklerine bak. Sana daha uygun kadınlara bak. Bu durumda kim manipüle edilmiş oluyor peki? Burada manipülasyon yok. Kadın bir karar verdi ve kararını uyguluyor. Sadece bunu can yakmadan yapıyor. Bu Kibarca. sağlıklı olan aslında. Kibarca yapıyor. Çok da sağlıklı olduğunu söyleyemem. Keşke bir şeyler net olsa. Ama kadın nazik olmak üzerine, kibar olmak üzerine eğitildiği için karşısını kırmadan ilişkinin dinamiklerini belirlemiş oluyor. Peki ilişkilerde kim daha çok manipüle ediliyordur? Şimdi böyle bir oran verebilir miyiz ya? Veremeyiz, mümkün değil. Ama hani kadınlar daha çok manipüle ediliyor gibi bir şey var ya, mesela eğer öyleyse neden daha çok kadınlar manipüle ediliyor? Yok, manipüle eden kadınlarımız da var. Duygusallıklarıyla manipüle eden var. Hiç karşısındakine fark ettirmeden ağlayarak her istediğini elde eden kadınlarımız var. Bence bunu söyleyemeyiz ya. Erkeğin de manipüle edeni var, kadının da manipüle edeni var. O zaman kadın nasıl manipüle edilir? Oradan başlayalım. Kadın çok güzel manipüle edilir ya. Yani 2 cümle yeter. Seni benden daha fazla hiç kimse sevemez. Oh. İlk cümlemiz. İkinci cümlemizde sen gidersen ben ne yaparım? 2 cümle. Neden? Kadına sorumluluğu verdi. Kadına ihtiyaçlarından da bahsetti. Hem suçluluk hissettirdi hem sorumluluğu verdi. Hem suçluluk hem sorumluluk hisseden kadın orada durur mu? Hemen ne yaptı? Kabul etti. Devam etmeye kabul etti. Çünkü orada bir görev üstlendi. Özellikle de bizim Türk kadınlarımız nasıl? Türk kadınlarına demeyelim aslında. Bizim kadınlarımız bir ortamda kabul görmek, sevilmek için çaba sarf etmesi gerektiğini düşünüyorsa, yani öyle bir ailede büyüdüyse zaten sürekli olarak sevildiği için çaba sarf etmek zorunda hisseder kendisini ve ne yapar? Orada Biraz annelik içgüdüsü ve anaçlık duygusu sanırım burada da yönlendirici oluyor. oluyor. Evet. Hemen adamın ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik hamlelerde bulunmaya başlıyor. Orada devam etmesi gerektiğine inanıyor. Bu manipülasyon konusu epey bir, yani herkesin diline sakız oldu neredeyse. Beni manipüle ediyor, manipüle ediyor. Bir de işte o SWOT analizi dediniz ya, mesela hani teknik bir şey kullandınız. Artık normal sıradan tüm ilişkilerde bile herkes bir test modunda. Sosyal medyanın da belki etkisi var. Bu beni manipüle mi ediyor? Sen ya duyuyorum da, yani tamam mı? Sen beni manipüle ediyorsun. Evet. Farkındalık arttı bu konuda. Aslında iyi de oldu bir yandan. Çünkü Ama böyle olunca da o ilişkilerde yaşanacak o duygu yoğunluğu yerine teknik analizlere mi düşüyor herkes? evet, yani şöyle Size bıraksak o işleri, yani de insanlar ilişkilerini Evet, yaşasa. keşke gerçekten. Çünkü duygulardan daha çok bu tarz mantıksal figürler ortaya çıktı. Yani gerçekten çok da tatlı bir durum değil aslında bakıldığında. Ya SWOT analizini de ben mecazi anlamda kullandım zaten. Tabii. İlişkide SWOT analizi yapılır mı Allah aşkına? Yapıyorlar, öğrendik biz onu artık. Evet, ama yok öyle bir şey aslında. Olmaması gerekiyor. Olmaması gerekiyor. Eğer oluyorsa, bilimsel bir analiz varsa doğru seçimler yapılması gerekir ki eminim sizler de yorumlarda bunlarla ilgili bahsedeceksiniz. Özellikle kadınlar için bu söyleniyor ya. Çok acı olaylar yaşanıyor, işte kadın cinayetleri, Evet. şiddet, ya daha şanslıysa en azından şiddetli veya duygusal şiddet de olabilir, başka şeyler de olabilir. Böyle bir durumda hep yine kadın suçlanıyor ya. Evet. Bu adamın kötü bir tip olduğu her halinden belli. Sen bunu niye seçtin deniliyor. Sanki alnında yazıyor gibi. Evet. Bununla ilgili ne dersiniz? Kötü erkekler var mı? Kötü erkekler tabii ki var ama kime göre kötü? Şimdi kime göre iyi, kime göre kötü? Yani bana göre mesela iyi olan bir adam ihtiyaçlarımı tamamlıyorsa benim için iyidir. Yani şöyle bir yapbozun parçası gibi birbirimizin eksikliklerini tamamlıyorsak iyidir ya da kötüdür. Yani kötü erkek dediğimiz şey, mesela bazı kadınlar var, gerçekten ona göre erkek demek şiddet uygulayan erkek demek. Şimdi bunu da yok saymamak gerekiyor. Bizler çok karşıyız, evet. Kadın şiddetleri diye ortaya kendimizi çıkartıyoruz ama mesela babasından şiddet gören bir kadın
Yani diyor ki benim için erkek figürü budur. Yoksa benim için diyor kibar görünüyor, kadın gibi görünüyor beni dövmeyen erkek diyor. Şimdi ne diyebiliriz ki şemalar, yani doğuştan getirdiği şemaları onu o şekilde eğitmiş ve gerçekten kendisine kaba davranan bir erkek onun daha çok ilgisini çekiyor. Bu dediğiniz mesela özel bir durum ama yine günümüz hani dijital çağ olduğu için oralardan örnek vermek gerekiyor. Alanında uzman olan, uzman olmayan, önüne gelen herkes ilişki şeyi kesildiği için Evet. etrafta belli kavramlar çıkmaya başladı. İşte şunu yapan erkek şöyle, bunu yapan kadın böyle, işte prenses erkek, bilmem güçlü kadın. Evet, evet. Böyle roller ve altta başlıklar. Evet. Siz SWOT analizini hani biraz da espri olarak söylediniz anlaşılması için konunun. Ama böyle uzmanım gibi herkesin ilişkide bir erkek şöyle davranıyorsa böyledir, bir kadın şöyle cevap veriyorsa şöyledir. Öyle bir Bu genellemeler olmaya başladı. Evet. Ne bu? Çok yani yanlış genellemeler. Böyle bir şey değil ki. Belki de canı sıkıldığı için öyle davrandı. O şekilde baktı. Yani bilemeyiz. Bir şeyin net bir kavramı yoktur hiçbir zaman. Biz psikolojide mesela biraz önce ne söyledim? Yani şiddet gören bir kadın bazen bunu isteyebiliyor dedim. Şimdi burada daha fazlasını söyleyemem ki. Hani eğer o kadın evet bu şemamı değiştirmek istiyorum derse ben hemen elimi uzatırım. Anında elimi uzatırım. Ama bir kadın diyorsa ki hayır benim sevgi anlayışımı, mutluluk anlayışımı elimden alma diyorsa şimdi ben ona neden daha fazla zarar vereyim? Kadının neden mutluluğunu elinden alayım? Var yani inanın çok uç boyutta bir örnek veriyorum şu an ama bu şekilde insanlarımız var. Evet. Peki bu manipülasyon nasıl fark edilir? Kadınlarda ya da erkeklerde, cinsiyet belirtmeyeyim. Siz istediğiniz üzerinden örneklendirin. Nasıl? İlk nerede fark edilir? Yani manipüle edilip edilmediği. Şimdi bu da yine çok genel bir soru oldu. Yine bir şey diyemedim. Ama bir kadın eğer kendisini bir şeyler yaparken buluyor ama bu durumdan hoşnut değilse orada manipüle ediliyordur zaten. Mutsuz olarak bir şeylere devam ediyorsa orada kesinlikle bir manipülasyon vardır. Yani mesela biraz önceki örnekteki gibi yani devam ediyor ilişkiye ama mutlu değil. Evet. Onun haricinde bir erkek otomatik olarak bazı görevlerini yerine getiriyor ama bakıyor ki aslında onu yapmak istemiyor. Bakıyor kadına sadece hatta acıma duygusu barındırır. Mesela kadın manipüle ediyorsa erkeğin içerisinde bir acıma hatta bazen de korku duygusu uyanıyor. Yani şöyle bir şeyleri kabul ediyor. Mesela kadının gece 2'de dışarıda olmasını istemiyor kendisi evde otururken. Ama bunu söylemekten korkuyor. Neden? Çünkü sen bana karışamazsın cümlesiyle karşılaşacak. İşte orada da erkek manipüle ediliyordur. Buna karşı savunma mekanizması var mı iki tarafta da? Tabii var. Hı hı. Tabii. Zaman içerisinde ilişkinin dinamikleri otururken savunma mekanizmalarımız da gelişiyor zaten. Öyle. Evet. Yani hatta böyle bir danışanım vardı. Kadın gerçekten çok güzel bastırmış durumdaydı ve ben onu fark ettirmeye başladığımda aslında yani seanslarda bir şeylerin yolunda gitmediğini fark etmeye başladığında seansları bırakmıştı. Devam etmek istemedi. Dedi ki tamam ama şu an ayrılamam, ayrılabilecek durumda değilim, bunları fark etmek istemiyorum diyerek geri çekildi. Vay be. O zaman biraz da erkek tarafından şey yapalım. Haydi o zaman, ne diyelim? Kadınlar duygu sömürüsünü genellikle daha çok kullanır gibi bir Evet, naif yorum yapılıyor. Var mı böyle bir şey? Var. Erkekler bu duygu sömürüsünü neden daha geç fark ederler? Duygu sömürüsü veya ilgi çekme diyeyim. Hani kadın ilgi çekici olabiliyor ya daha Evet. kolay bir şekilde. Erkekler bunları biraz geç fark ediyor gibi. Neden? Herkes en güçlü silahını kullanır. Güçlü yönlerimiz neyse orayı kullanırız. Hocam bir kadının zaafları, onun kırmızı çizgilerini, kendine has böyle kırmızı çizgileri varsa ki var bence. Bunlar unutturur mu? Evet. Hem de o kadar güzel unutturur ki. Yani bir zamanlar o kadına o kırmızı çizgilerin olduğunu bile inandıramayız. Ya o kadar güzel unutturur. Hatta şöyle o kırmızı çizgilerini ya esnetir ya tamamen tam zıttını düşünmeye başlar ya da tamamen karşısına alır. Hayır ben öyle bir şey söylemedim şeklinde. Gerçekten sanki o kişi o değilmiş gibi kendi kendini manipüle eder kadın orada. Yani burada kırmızı çizgi dediğimiz şey mi işte ben hayatıma biri girerse şöyle bir şeyi kesinlikle istemem. Evet. Şu tarz bir erkeği asla hayatıma sokmam diyor. Evet. Ama zaafı varsa o Hemen çizgiler esneyiveriyor. esniyor. Kırmızılar pembeleşiveriyor. Çok güzel bir şekilde kendisini duruma adapte ediyor. O zaaflar ne olabilir mesela? Bu zaaflar her şey olabilir. Mesela der ki ben
depresif bir insanla birlikte olamam der. Ondan sonra bunu ne güzel kendi kendine manipüle eder biliyor musunuz? Ya işte zor bir dönemden geçiyor da şu anda o yüzden öyle. Ya da ne bileyim bir kereden bir şey olmaz ya. Hani hemen kendisi için o ilişkiyi devam ettirmeye yönelik o problemi çözer kendi içerisinde. Şey mi düşünüyor acaba, işte bu adam depresif bir dönemden geçiyor. Onun ilacı benim. Ben onu tedavi edeceğim ve onu baştan yaratacağım bir nevi. Evet. Aslında orada da hemen o noktaya da geçiyor. Aslında kendi gücünü ortaya koyuyor o durumda. Evet. Ben hallederim ya. Ben çözerim. Ben zaten bugünler için varım. Ama bir de şey deniyor ya, siz ilişkide psikolog değilsiniz. O kişinin annesi babası değilsiniz. İşte ebeveyni değilsiniz. Ona göre seçin. Kimseyi tedavi etmek üzere hayatınıza almıyorsunuz. Şimdi bu mantıksal kısım. Zaten biz şu an aşık olan kadından bahsediyoruz. Zaten orada hataya düşen kadın. Aslında orada o sinyali okuyup kendisine hayır diyebilse, o SWOT analizini yaptığı anda geri çekilebilse orada yoluna gidecek bazı şeyler. Ya bu mantıksal olanlarda zaten sorun olmayacak gibi de işte bu işler olunca da mantık şuradaki kapıdan çıkıyor, gidiyor. Evet gerçekten öyle. Kapılara dikkat edin diyelim arkadaşlar. İşte kadınlar tam da orada yanlış erkeği seçip mutsuz oluyorlar zaten. Bu bahsettiğimiz işte kötü erkekler, şu bu. Yani bir kadın eğer durumları esnetmeye başladıysa, kendi kendini ikna etmeye çalışıyorsa orada yanlış kişiyi seçmiş demektir. Kendini ikna etmeye çalışıyor çünkü. Ya o konuya geri dönebilir miyim? Tabii. Çünkü bu çok konuşuluyor hani. Bir adam, bunu siz değiştirip ben şimdi öyle de soracağım. Karşı cins veya hemcinsinizle ilgili de sorabilirim. Ama genelde erkekler için söylenir ya özellikleri işte çok bariz şeylerinden, tipinden demiyorum. Bariz şeylerinden bu sana mantıken hiç uymuyor. Yani hani manipüle edip zaaflarınla görmezden gelinecek, o kırmızı çizgilerini pembeleştirecek bir durum da yok. Çok açık. Uyumsuzluk var. Buna rağmen hala oraya gitmek, ya işte aşık oldum ne yapayım? Niye? Sağlıklı mı bu? Yani sağlıklı diyemem, devam edilmez diyemem. Eğer o kişinin gücü varsa, sabrı varsa, devam edebilecekse, bunu göze alabiliyorsa devam eder. Devam etmeyeceğini de biliyor mesela. Orada da yaşamak. Ya bununla bizim olmayacağımızı biliyorum ama ne yapayım işte engel olamadım kendime. Bu bir heyecan aslında. Evet. Heyecanla hareket edildiğinde ama mutsuzluk da gelecek muhtemelen. Yasak olanın hazzı belki. Evet. Neyse yasak girmeyelim oralara. Şimdi yasaklara girmeyelim. Evet. O zaman sizin hemcinsleriniz özelinde veya bunu herkes için şey yapabilirsiniz. Genç kadınlara veya isterseniz erkekleri de katabiliriz buna. İlişkilere başlarken veya bu kişileri seçerken, o analizleri yaparken nelere dikkat etmesini önerirsiniz? Merve Gülkan olarak, uzman nöropsikologumuz olarak ne tür tavsiyelerde bulunursunuz? Eğer bir kadın çok fazla emek vermesi gerekiyorsa sevilmek için, orada hep yıpranacak olan kişi kendisidir. O yüzden bir kadın sevilmek için bu kadar da çok emek vermek zorunda değildir. Bunu kabul etmeli. Ama bir kadın için en önemlisi bence hayır diyebilmesi. Bir kadın hayır diyebildiği ilişkide mutlu olacaktır. Çünkü kendi isteklerini yerine getirecektir. Karşıdakinin ya tabii ki de çok önemli. Sonuçta ilişki iki kişi yaşıyoruz ama kadın hayır diyemiyorsa orada çok fazla ezilecek olan kişidir. O yüzden hayır diyebilmeli. Bu ilişkinin başlamadan önce de çok önemli. İlişki başladıktan sonra da çok kıymetli olabiliyor. Özellikle bu ikisine çok dikkat edilmeli. Bir de sevilmek için çok çaba gösteren ailelerde yetişmiş genç kızlarımız ilişkiyi sürekli oldurmaya çalışıyor. Ama oldurmaya çalışırken kendisinden yine çok fazla ödün veriyor. O noktada da zaten yine sonu hüsranla sonuçlanıyor. Çünkü adam evet alacağını alıyor. Saygısı oluyor belki, sevgisi oluyor belki ama çok da el üstünde tutmuyor diyebilirim. O zaman burada özellikle baba figürü açısından sevgi dolu bir ailede büyütülmüş, babası tarafından sorguya yer bırakmayacak şekilde sevilmiş ve iyi yetiştirilmiş bir kız çocuğuysa büyüdüğü zaman, hayata atıldığı zaman ilişkilerinde de daha doğru tercihlerde bulunuyor diyebilir miyiz? Evet. Yani baba çok kıymetli oluyor bu noktada. Baba sevgisi, babanın kızına verdiği değerle kendisine değer verecek adamları seçmesi zaten birbirini tamamlayan unsurlar. İşte aslında hiç yani zaten kimseyi suçlamıyoruz da bu olaylarda özellikle hani suçlu ya da suçsuz gibi bir şey yoktu. Hatta doğru ya da yanlış diye bir şey de yok. Biraz da
o aileden gelen, çocuklukta neler yaşadı herkesin hayatında, Evet. herkesin yaşamında kim bilir ne hikayeler var. O hikayeler ne yapıyor ki onları da siz zaten Evet. canlı kanlı görüyorsunuz. odasında Terapi görüyoruz odasında maalesef. görüyorsunuz yani. Ama kadın kendini eğitebilir. Yani evet, şanslı bir babaya sahip olmayabilir. Ama yetişkin olduğumuzda direksiyonu kendimiz alıyoruz. Orada da biraz akılcı bakış açısıyla ya da uzman bir terapist de belki kendisini eğitebilir. Oradaki o eksikliği kendi kendisine tamir edebilir. Edebiliyor da. Çok güzel yuva kurabiliyor. Çok güzel ilişkiler yaşayabiliyor. Yani eğer böyle bir eksikliği varsa bile genç kızlarımızın, bunu kapatmak için kendisine yatırım yapın diyoruz ya her zaman. Kendisine yatırım yapan kadın o açığı da kapatabilir. Evet. O yüzden sevelim, sevilelim. Bu dünya kimseye kalmaz diyelim ama bu programı izledikten sonra da yine de WhatsApp'larınızı bir kontrol edin. Profil fotoğrafın nereye gitti diye sonuçlar olmasın. Yeni bir ilişkinin içindeyken SWOT analizi yapıp da engellemeler başlarsa, ghostinglerle karşılaşırsanız da bize yazın. Bakalım, o sonuçları da merak ediyoruz. Evet. Bugün uzman nöropsikolog Merve Gülkan ile zor bir konuyu, İlişkilerin manipülasyon kısmını konuştuk. Tepkilerinizi de bekliyoruz bu arada. Evet, ne diyorsunuz bu yani hayır ya benim ilişkimde şöyle oldu böyle oldu diye o yorumlarınızı mutlaka okuyoruz. Hem YouTube'dan hem de podcast'ten dinleyenler yorumlarını iletirse Evet, biz de seviniriz. görmüş oluruz. Hocam çok teşekkür ediyorum. Ben çok teşekkür ederim. İyi seyirler diliyoruz şimdiden. Gayet eğlenceli bir program oldu. Manipülasyonlara Yol yok. yol yok. Biz buradayız. Geçit yok. Varsa da biz buradayız. Evet. Görüşmek üzere. Görüşürüz. Hoşça kalın.